Guys, waktu anak ini lagi asik makan ciki kentang, si ibu kasih dia buah kan, tapi dia malah nggak mau dong. Nah, karena ciki kayak gini bisa bikin dia batuk, si ibu pun cari cara agar anaknya mau makan buah biar lebih sehat kan. By the way, bagi kalian yang pilih surga, langsung like dan komen amin ya. Yang pilih neraka, dislike aja ya guys. Akhirnya si ibu buang tuh semua cemilan ciki kentangnya. Terus tempatnya dia pakai buat masukin buah semangka kayak gini. Sekarang tinggal dia potong dan dibuat kayak bentuk es krim deh. Nah, kalau kayak gini anaknya pasti mau makan buah guys.